desde el sonido, que es mucho más envolvente, todo, digamos, la sensación es mucho más real, digamos, y nada, el tamaño de la pantalla es otra cosa. Hermoso. No voy a otro cine que no sea este. Muy, muy lindo, muy otra cosa. Ya, vela. No sé, la quinta vez que vengo acá. Re lindo. Pero estuvo buena, sí, a mí me gustó. Pero tuvo sus cosas ahí. Y la pantalla es enorme, me encanta. Tipo, el sonido, todo me re gusta, todo. Vine con dos amigas y un amigo. A mí me re gusta el IMAX, tipo, es alto cine. Vengo de seguido.